Au creux de ma main, je n'entends rien. Au creux de ma main, je ne vois rien. Au creux de ma main, y a-t-il quelqu'un? Les mots se sont envolés. Nos histoires peuvent commencer. Il était un petit navire, il était un petit navire qui n'avait jamais navigué, qui n'avait jamais navigué. Ohé, ohé. Ohé, ohé, matelot, matelot navigue sur les flots. Il partit pour un long voyage, il partit pour un long voyage sur la mer Méditerranée, sur la mer Méditerranée. Ohé, ohé. Ohé, ohé, matelot, matelot navigue sur les flots. Ohé, ohé, matelot, matelot navigue sur les flots. Les deux grenouilles à grande bouche de Pierre Delis et illustré par Cécile Ludrisier aux éditions Didier Jeunesse. Vous connaissez la grenouille à grande bouche et sa terrible histoire? Mais si, voyons, la grenouille à grande bouche, un peu pénible, qui va voir tout le monde et qui demande tout le temps: Et toi? T'es qui, toi? Qu'est-ce que tu manges, toi? Et quand le crocodile lui dit des grenouilles à grande bouche, elle lui répond, la bouche en cul de poule: Oh bon, mais il y en a pas par ici. Eh bien voici, pour votre plus grand plaisir, l'histoire des deux grenouilles à grande bouche. Une histoire qui s'est passée il y a tellement longtemps que même les plus vieux pépés n'étaient pas encore nés. 1, 2, 3, ouvrez grand les yeux et les oreilles. Tiens, il pleut. Une goutte, puis deux, puis trois. La pluie tombe sans arrêt. Qui a ouvert les robinets du ciel? Qui fait déborder la baignoire des nuages? Quel sale temps que ce temps-là! Il pleut, il mouille, c'est la fête à la grenouille. Ça continue et ça n'en finit plus. Il trempe, il flotte, il pleut à verse, et voilà que les rivières sortent de leur lit et que les lacs deviennent des mers. Quel déluge! Quelle catastrophe! Tout le monde perd la tête, sauf une famille qui construit un bateau. Un bateau pas que beau, un bateau solide et aussi grand que possible. Chantons sous la pluie, nous chantons sous la pluie. Hélas, il n'y aura pas de place pour tout le monde. Deux de ci, deux de ça, un chacun et une chacune. Pas moyen de faire plus, pas moyen de faire mieux. Le capitaine commande et la merveille. On fait entrer les beaux animaux. Normal. On fait entrer les terribles. Pas le choix. On fait entrer les pénibles. C'est ainsi. On fait entrer les bizarres. Quel bazar! Et on fait entrer les pires. Ah non, pas elle, pas les deux grenouilles à grande bouche. Et si? Bateau sur l'eau, la rivière, la rivière. Dès le début, sur le bateau, C'est la galère. tout le monde est serré, personne n'a choisi ses voisins, et en plus, il y en a qui chantent. Et qui chante mal? Les deux grenouilles à grande bouche. Et qui chante fort? Les deux grenouilles à grande bouche. Et qui chante tout le temps? Les deux grenouilles à grande bouche. Il était Un petit navire, il était un petit navire qui n'avait jamais navigué, Les passagers commencent à parler. Moi, je crois que la pluie, c'est leur faute à ces vilaines grenouilles. Tu crois? Mais si c'est elle et si elle continue comme ça? On ne sera jamais au sec, c'est sûr. Ohé, ohé, matelot, matelot navigue
fait 240 jours, 240 nuits que tout le monde est enfermé sur le bateau. Autour de l'eau, rien que de l'eau, beaucoup trop d'eau. Les passagers ont de plus en plus de mal à se supporter. Les hiboux font passer des nuits blanches à ceux qui leur font passer des jours noirs. Les carnassiers donnent des angoisses aux herbivores et tout le monde se relaie pour surveiller les termites. Si au moins les grenouilles à la grande bouche pouvaient s'arrêter. Juste 5 minutes, ce serait bien. Mais non, pas du tout. Elles continuent de chanter. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? À la surface du pays des poissons, tout le monde divague. Il faut que ça s'arrête. Quand soudain on entend crier Terre, terre! tout le monde accourt et regarde à gauche, et regarde à droite, et regarde devant, et regarde derrière. Pas d'île. Rien à voir. Sauf les deux grenouilles à grande bouche qui rient et qui se marrent. C'est une blague! Les animaux regardent méchamment les deux grenouilles. Même pas vrai, même pas rigolo. Et ils retournent ruminer dans leur coin. Le monde s'occupe comme il peut. Jouer à saute-mouton? C'est pas la joie, il n'y en a que deux. Jouer à chat perché? C'est pas marrant, ils dorment tout le temps. Jouer au loup? Oh là là, il faudrait être fou. C'est long, trop long. Quand soudain, terre, terre! Tout le monde accourt et regarde. À bâbord, à tribord, et regarde vers la proue, et regarde vers la poupe. Il n'y a toujours rien à voir, sauf Les deux grenouilles à grande bouche qui se gondolent et qui rigolent. C'est une blague! C'est une blague! Maintenant, vous arrêtez les batraciens. Sinon, la prochaine fois, ça va chauffer. Vous avez ma parole. d'accord. Les passagers ont à peine le temps de se calmer que l'on entend à nouveau Terre! Terre! les grenouilles ont osé recommencer. C'est une blague! Ce coup-ci, c'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase. Et l'eau ras-le-bol. Le capitaine s'avance, il a l'air terrible. Les grenouilles, on vous avait prévenu. Je sais ce qu'il me reste à faire. Je n'ai pas le choix. Les grenouilles deviennent vert pâle. Pour que la terre ressorte la tête de l'eau, on va faire un sacrifice. Tous les animaux sourient et chantent en chœur. On va faire un sacrifice, on va faire un sacrifice. Oui, j'en suis sûre maintenant. C'est ce qu'il faut faire. On va zigouiller quelqu'un. Quelqu'un de vert. Quelqu'un qui ait une grande bouche. Et pour être sûr, on va liquider la paire. Quoi? C'est mèche pour les crocodiles! En entendant ça, les crocodiles sursautent et se mettent à pleurer. Heureusement, à ce moment-là, on a entendu la vigie crier. Terre! La terre a refait surface! Et cette fois-ci, c'était vrai. Tout le monde allait enfin pouvoir descendre du bateau et retrouver sa place sur terre. Depuis, les crocodiles ont les nerfs fragiles et pleurent pour un rien, c'est bien connu. Ils ont aussi gardé une dent contre les grenouilles à grande bouche. Maintenant, vous savez pourquoi. Et les grenouilles à grande bouche? Elles continuent de plus belle, toujours prêtes à casser les orteils et les oreilles. Elles chantent. Allez, croc-croc-croc, les croc-croc-croc, les crocodiles, sur les bords du Nil, la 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 la. Nos histoires se sont envolées. Dans vos petites oreilles, elles vont rester. Et maintenant, elles sont terminées.